Nyob zoo os, hnub no peb rov qab tuaj thaij neeg dua na. Rov qab tuaj thaij neeg nyob puag tom teb os. Es Ntshiab Si, hnub no tuaj thaij tshav ua li cas? Koj txiv tuaj plom thiab pheej ib nyuag qaib tuaj tua neb noj los? Tus qaib nyob ntawd na. Ces tuaj thaij tshav uas niag niam xeev laus tus tub nyiag qaib tuaj kuv tus ntxhais noj, ob niag tuaj ua poj laib me cab nram teb. Poj laib yawg cab nram teb na. Ces koj tseem ev peb cov khaub ncaws thiab. Tsuag tsuag xeem Nkauj Ntsuab Nraug Ntsuab pem neb los? Hnub no tuaj coob kawg os, hnub no tuaj coob tshaj npaj ib. Liab, niam xeev laus laus, txiv xeev laus laus puag pem qab. Hnub no txiv xeev laus hluas mus hauj lwm ces nws tsis kam tuaj, tseg niam xeev laus hluas tuaj. Ub, Maiv, ob niag qaub ntsuag sa mob nyob ntawd. Coob kawg hnub no. Maiv, kuv paub tau hnub no muaj neeg coob coob tuaj yom. Es nej puas paub? Nej puas paub tias cas hnub no nej ho tuaj coob coob, ho muaj neeg tuaj coob coob? Vim tias tus qaib ntawm me ne. Puas txaus ntshai a? Ub, hnub ib peb tuaj, los cov liaj twb tsis muaj dej li, ob hnub no los los nag, rov qab muaj muaj dej os yom Maiv os. Ob hnub ib tuaj mas qhuav qhawv los cov liaj. Tej twb puas pom dej. Ib co tseem fab fab, tshuav peb. Yog kawg, lawv cov toj ntoo os ncw tiag, ncw ncw os. Ub, lawv cov no, lawv cov tawm tuaj rau nreeg tag os. Hnub no peb tuaj tsis tau yom. Muaj muaj qos liab, muaj zaub ntsim tab sis cov pob kws. Rov qab tuaj txog ntawm teb dua nawb. Cov no pob kws phaj los pob kws dab tsi ne? Tuaj txog kiag tsev teb na, ib co tuaj sawv pawg lug. Ub, saib yog tau loj loj av. Me loj puas lawv coj los ziab kom ib mam ua los? Ziab kom qhuav mam li ua. Yom. Ub, ces nyob no kuv dev ncauj dawb paug. Maiv. Puas sab neb os? Kuv ntsia no tod kuv muaj qhov muag li ntsia lub koob. Sov kawg. Hnub tshav tshav kub hnub no na. Sab thiab tsis sab. Coob los tsis nov sab. Tuaj coob coob los tsis nov sab os. Seb Pheb thiab Liab nkawd pais txhom nas nkais. Puas nas nkais a? Nyob qhov twg? Nkag puag nrad los? Ob niag ntawd pes xaj. Nyob qhov twg? Nas nkais, nas ncuav, nas nkais. Pob tsuas ntshe pob cov nas tsuag tom tsev. Hnub no Nkauj See nquag kawg, nqa paj ntaub tuaj ua puag tom teb. Lawv nquag ib chim nws tuaj nkeeg ua ces nws twb khiav. Hnub no Nkauj See nquag kawg na, sim Nkauj See paj ntaub. Koj ua dab tsi os? Koj cov paj ntaub zoo cas saib saib. Koj qwj los? Leej twg, leej twg tso qwj los coj tuaj tso rau Nkauj See ua tau na, Nkauj See ua lawv cov qwj ntxim hlub lawm. Tsom ho, tsom saib. Cov qwj ntxim hlub, cov qwj na. Tam no tab tom khi tus qaib yuav muab rau Pheb nqa. Hnub no tau muaj neeg coob coob los vim tus qaib no tiag, tus qaib no pham lawv tuaj. Tsis paub li, tus ciaj ciaj no thiaj pham lawv tuaj mas. Tus qaib no, tus qaib no thiaj pham lawv tuaj coob tag npaum no. Nkauj See los hais tias yom, tshuav me ces Nkauj See twb luag tsev tuaj. Pheej, wb nug ntau pheej tias nug ntau dhau. Hais tsis nug nkaum tau yom, es nws twb mus es nws tsis thaij ces hais tsis kuj nug nkaum tau kiag mus yom. Kuv cas ntxeev, kuv tib txiav muag kom nws pawv ntaiv. Thaum ntawd kuv tias kuv txiav muag kiag koj ib ntses muag kom koj pawv kiag no, khib pheej thaum ntawd. Ces lawv muaj ib co noob taus no. Muaj cov noob taus os, cov no noob taus. Nkauj Hli hu kuv a. No ces ab tsi ne, phoj lawv thaij nees pem ces peb los zaum puag nram no na. Thaij qhov peb nqa qaib tuaj nws ej noj, ces peb los nyob puag nram no. Zaum ib pab no cas tsis nqa ob lub tog wb zaum. Nkauj See los ua paj ntaub puag nram no. Me loj koj ua los. Me loj, tus kaum dej ne ua rau qhov twg? Nws ua nrad los? Ua cas ib chim tham tham lus dej tu lawm, ho thaij dej ho pom dej los yom, Nkauj See yom. Nkauj See koj cov qwj ntxim hlub tiag li. Leej twg xam nce tso paj ntaub qwj los hais Nkauj See tau ne, Nkauj See lam tuaj nees xwb, Nkauj See nqaum no lawm, leej twg yuav poj niam los yeej zoo thiab. Leej twg nyiam los, leej twg nyiam Nkauj See mus ua poj niam los zoo heev li. Nyias ua nyias li, peb tsis muaj ces peb txoj sia los ua lawv li. Ntawm no peb thaij tsam no qab qab. Peb thiaj ej nkawd ib leeg ib tug ncej puab lauj. Saib, pog tom no khib tiag tiag. Tus qaib os, noj qaib txias. Ub, tsis muaj ib tug kua txob thiab. Tus no peb tshiab. Ub, ua noj nqaij qaib. Cuam nej tus pob txha los tsuag mas kuv nqhis nqhis li no. Koj puas nqhis hnub? Ab mos sawv mas. Peb tshiab tuaj peb tshiab, peb tshiab qaub ncaug xiam npev tag. Lawv kev kaug loj tso. Kaug loj. Peb ces twb thiaj nees rawv qhov chaw qub xwb. Liab lam tuaj ua neem, tuaj ua neem nws mus nws deg teb nws tuaj nrog peb nyiag nqaij qaib noj tas. Ib, peb. Tsis muab cev no cas. Neb cev ib leeg ib tsham ua ntej tag ces neb mam cev li neb. Ib, peb. Peb tus phaj ib tub tshiab. Koj npe hu li cas? Kuv lub npe tiag tiag hu Neeb. Xeem Hmoob tsi nyob qhov twg tuaj? Xeem Moos Thoj, nyob Luam Phab Npas tuaj. Koj twb tuaj tau pes tsawg hnub no? Tuaj tau, yog tuaj ua neem ces tej zaum tuaj tau ib as thiv ntau no, yog tias xab phoj tuaj qhov no yog tuaj tau ib hlis. Tus no nyuam qhuav tuaj tshiab na. Nyuam qhuav tuaj nrog peb ua neem tau ib as thiv no tab sis mas nws twb tuaj nyob hauv Xav Vam hauv Xeev Khuam no tau ib hlis puas yog na? Tuaj nyob, nws tuaj nyob saum, tuaj nyob qhov twg? Tuaj nyob npaj nab tsi? Tim Xaiv Looj, tim ze tim tshav nyob hoom puas yog? Cov no yog txwj Hmoob na. Cov txwj Hmoob no mas qab kawg nkaus. No yog lub tsev mov. Leej twg kom nej nyiag cov dib no? Nej ntag mas lawv twb tuaj muab nej ntes os. Peb ces caum lawv qab tuaj thaij nees xwb ces peb mus xawb ncauj noj na. Txiv plaub lam qus. Puas yog? Peb, tsuab peb twm los tsis ntshai twm li. Txiv pos lws nkais na. Cov no ces yog txiv pos lws nkais. Tsis tau siav. Peb tuaj de yav kab thoj ntsuab no noj. Twb tsis tau siav. Thaij no pom ntxim qab kawg li, tab tsis tau siav, yog siav mas fim dhau, fim dhau ces lam noj. No pos lws nkais, mos thiaj ntxim qab tiag tiag. Ab mos ib ntsis de mus ntsug kua txob noj. Nej puas nyiam noj pos lws nkais ntsug kua txob? Txiv plaub lam qus tus tsis tau paub ces saib kom khav khav. Cov lub no lub paj. No twb tsis muaj kab thoj, sab tid thiaj muaj. Yog li ntawd ces kuv mam li cia koj tus ncauj kuv saj los mas. Mas kuv lub qhov ncauj, kuv lub qhov ncauj lem tas li a. Ntshe ab mos qhov ncauj lem tag, nkawd hais lus Kaus Lim dhau, ab mos qhov ncauj lem tas. Tam no ces, tam no lawv thaij nees puag pem ces tsis muaj peb, ces tsis muaj tus phab ej thiab, es tus ob tug phab ej no ces peb los ua nees tag lawm. Npaj siab saib na, mus saib hauv leej twg tus fev. Pob Tsuas Xyooj los. Tab sis sau phas xas Askiv na. Sau phas xas Askiv ces nws tus saum hu cas? Kuv tus ces sau tias Tub Neeb Thoj. Tub Neeb Thoj. Nws tus ces sau tias Hnub Lis. Ces tsam no thaij nees puag pem ces peb tsis muaj hauj lwm ua ces peb los yuav los nyiag cov toj ntoo. Yog, tej ntoo nyuag xwb. Ua cas koj tsis qhia wb zoo li, koj tseem ua kom no wb sib nraus tag npaum no thiab no. Tej ntoo xwb. Tau ntoo diam los mas, txhob qw qw twj ywm, peb twb teb plhu qaub no. Ua yog kawg, muaj lub loj lub me lub ntev lub luv tab sis yom. Peb sim mus tshuam coj mus ua qaub rau peb noj thaum tav su no ho peb tsis muaj zaub noj na. Saib tej no yog tias tsis muaj neeg peb mam tshuam, ib chim peb tshuam tshuam ces muaj neeg tuaj nyob tej no pom ces peb kawg tuag no xwb ho. Ub, nkawd, tab sis tab tom ua nees tas laus na. Nej npaj saib na, tab tom thaij no na. Peb yuav ua cas mus de tau? Pam na, ub, koj sim muab pam qhov twg los na? Ub, nkawd, tab sis coj toj ntoo no siab tag npaum, twb tsis txij, peb twb tsis txij nws ib nrab li, peb yuav ua cas de tau toj ntoo no ua su? Ntshai tsis na. Tus no peb tshuam tau mog. Ub, es ua cas koj sim lawv tus pas no qhov twg los no? Es koj sim lawv tus pas no qhov twg los? Koj, neb kom kuv nyiag neb tod. Peb xeem Khoo tawv los qhov mas. Peb xeem Khoo, neb xeem Khoo. Mib Xiauj, xuv coob mas haiv nyeem, mas lam tau ntau. Txog lub ces yuav kiag mas yog. Neb mas koj pom koj kom peb nyiag na. Koj na, koj kom peb nyiag kuv koj npau. Tab sis nkawd twb hais lus mab peb tej zaum lawv tsis paub hais tias peb yog Hmoob yom. Ces peb mam lus mab ces peb hais lus mab rau nkawd. Hais kiag lus mab rau nkawd xwb. Koj hais. Koj na, koj kom peb nyiag na. Tab sis kav liam, nkawd twb hais lus mab rau peb na, tej zaum peb hnav khaub ncaws mab ces lawv tsis paub hais tias peb yog Hmoob no lawv thiaj hais lus mab. Tab sis tau dam no koj tus hais kom peb nyiag ces koj hais lus mab rau nkawd, yog koj tus txawj ntse yog na. Koj hais tau twg, koj twb kawm tag plis nyaj thau li koj hais. Txiv Lwm, koj hais. Txiv Lwm, no koj twb keej keej lus mab ces koj hais rau nkawd. Koj hais mas. Koj hais kiag xwb, koj twb kawm tag plis nyaj thau los des na. Hais kiag. Nkawd ruam na. Yog neb tseem ruam sab kuv ces cia kuv mam hais mas. Phab xiav, qheb npau dab mas lam dawb, qheb mas. Qheb npau dab mas lam dawb, qheb mas nyiag xwb xwb. Yog hais mas los neb tseem ruam sab kuv tus tub twg no thiab ces cia kuv mam hais mas. Phab xiav, no phab haus xeem Khoo. Xeem Khoo, xeem Khoo mas ua me lav li. Mas nyiag xwb xwb. Hais mus hais los neb tseem ruam tshaj kuv tus tub twg no thiab ces cia kuv mam hais mas. Kho siab pas tso. Phab xiav, phab haus neej xoom xeem Khoo. Nkawd, yog hais tias hais mus hais los na neb tseem ruam tshaj kuv tus tub twg. Cia kuv mam hais, cia kuv mam hais sob. Yog twb hais zoo kawg no. Kuv kom koj lub ntsej muag tshiab tshiab tso. Ib ob peb. Txiv Lwm thiab tub Dawg, hais mus hais los neb tseem ruam tshaj kuv tus tub twg no thiab ces cia kuv mam hais mas, cia kuv kho kuv caj pas tso. xim, pab hau neej xoom xaam qhoo npaum deb mas lawm. Thib no kuv thaij ab Maiv thiab nkawd xwb, neb ua tsis muaj nkawd tag lawm. Txhob luag, txhob luag thiaj laib tiag. Ces no mas yog tias neeg tsis saib ces no ces lwm tas yus caum kiag teb os, ces peb tso yus nyiam kiag na. Ces peb ua YouTube xwb na. Twb tsis thaij pom nws ces kom, twb tsis thaij pom nws kom nws tig ntawd nws txhob luag pog no luag luag. Ib tug thaij xwb tua na. Ib ob peb. Txiv lws thiab tau dag hais mus hais los neb tseem tuav tshaj kuv tus tau twg no thiab ces cia kuv mam hais mas. Cia kuv kho yog pas tso. Phab xim, phab hau na, neej xoom xaam qhoo npaum deb mas lawm dab. Tau kiag seb. Tsuag kuv luag luag kuv pom qhov nyob yus tas lawm. Txiv lws thiab tau dag hais mus hais los neb tseem tuav tshaj kuv tus tau twg no thiab ces cia kuv mam hais mas. Cia kuv kho cov pas tso. Phab xim, phab hau na, xoom xaam qhoo npaum deb mas lawm dab. Phab hau na, mas nyiag toj ntoos xwb xwb dab. Phab caub npaum toob hev, nws dais heb, phab hau xoom xaam qhoo dab. Koj ntsia koob tsia. Ub, thaum ua li cas pab mab no hais lus txawv los mas, yog pauj mab los pauj pab thawj los yog pab tsi? Yog li ntawd luag luag. Txhob luag li. Peb thaij neem tas lus na, peb thaij neem loo tim tod si xwb. Txav kev. Ub, thaum saib peb ntsej muag no, yog pauj mab los pauj nplog a? Kuv twb kawm tag pos tsib thiab na, ua li cas pab no hais lus kuv tsis paub li mas. Zoo li hais lus mab los kuj tsis yog, hais lus pab thawj los kuj tsis yog thiab. Cas ho muaj lo lus nkaus lwg suav taub dib taub twg thiab xyov yog dab tsi li tiag. Es pab ntsej muag, xus caub. Yog mas. Kho kom nej zoo nkauj cov na. Ib ob peb. Yog nkawd hais lus dab tsi na? Tsis paub li a. Kuj mloog tau tej qho thiab, tab sis mas kuj mloog tsis tau tej qho thiab. Ub, hais mus hais los ntshe lawv tseem txhawj lus mab tshaj peb os. Ces koj, peb tsis paub, yog koj tig teb kiag tias mej liab no mas. Yog. Es tsis ntsia tag no ces hais mas. Cas nkawd lus tsis, peb tsis paub li a. Koj puas paub a? Kuv puas paub na? Kuv mloog tau tej qho a. Ub, tsis paub ces ntshe peb kawg teb tias mej liab no mas yog. Koj teb kiag tias mej liab no mas. Ub, tab sis kuv twb hais pas tag ces tau dag thiab no koj hais. Ces kuv hais. Kom lawv paub tias peb txawj hais lus mab no, lawv thiaj tsis paub tias peb yog Hmoob no. Ces kuv hais yog mej liab. Puas yog? Puas yog? Ub, yog no tias mej liab no ces yog tub tub sab xwb. Yog kawg mas, yeej yog tub sab xwb kawg mas. Peb tug mej xiam, xus caub mas nyiag taub ntoo phuaj hau qhev nyeev, tag no xoom khun diam xam khun lawm.